Ömrün kalbin gibi olsun dediklerinde amin diyebilmekti hayat. Öyleyse ömrünüz kalbiniz gibi olsun. Düşün ki bu dünyada istediğin her şeyi elde edeceksin, sonra da bırakıp gideceksin. Giderken yanında ne götüreceksin? Sevgini, yaptığın iyilikleri, aldığın duaları. Karşılık beklemeden sevgiyle yaptığın her şeyi. Öyleyse sevgi biriktir, sevgi. Sevdiklerinize yaralar değil, yarınlar bırakın. Ne bileyim, öyle herkesi düşününce herkes de beni düşünür zannettim. Bir mucize olsun, güzel şeyler olsun artık. Bazen yalnız olmak iyidir. Kimse seni kıramıyor. Yalanlarla yürürseniz istediğiniz yere gidersiniz. Ama asla geri dönemezsiniz. Kirpikleri bile şiir kokan kadınlar var azizim. O kadar narin, o kadar zarif. Kelebek misali yani. Şimdi gel de sevme. Kopan gülün dalında durması ne kadar zorsa, kırılan kalbin de onarılması o kadar zordur. İnsan gider, fotoğrafları kalır. Yattığı köşede gülümsemeleri kalır. Duvarda sesinin tınısı kalır. Birlikte diz çökülen sofra öylece kalır. İnsan kalmaz, acısı kalır. Gidebildiğin kadar git bir şiire, kaçabildiğin kadar kaç bir şiirden. Nasılsa hem tutsaksın hem özgür bir şiirin içine girince. 3 şeyi az yapın, bir şeyi çok. Az yiyin, az konuşun, az uyuyun, çok düşünün. Mevlana Hazretleri. Sabredecekseniz hayata sabredin, hayatınızdakilere değil. İnsan hep imtihan olur. Zira cevher harda, insan darda işlenir. Her insan değerlidir gözümde ama gönlümde değerli olanlar bir başka. Sevgi mesela, kiminde heba olur, kiminde vefa. Sevdiklerinize yüreğinizde ne varsa hissettirin. Belki ne yarın olur, ne de yarın o olur. Çünkü hayat geç kalmayı hiç affetmez. Odayı saran odun kokusu, dışarıda çiseleyen bir yağmur, sıcak bir çay, aklımda çocukluğumdan kalma bir masal. Rüzgar, yağmur ve karanlık. Küçükken neyden korktuysak, şimdi huzur veriyor. Sen ne garip bir yersin ey dünya. İnsanlar içinde insan arar olduk. Sevmek belki bir şeydir ama sevildiğini bilmek çok şeydir. Sözcükler tek başına insanı kırmaz. İnsanı yaralayan sözcüklerin arkasına saklanan ikiyüzlülüktür. Öyle çok yanar ki canın, dünyadaki bütün suçları işlediğini sanırsın. Oysa sadece sevmişsindir. Ve aşk bir saç teli kadar inceydi, üstünde yürüyebilmek için. Cambaz olmak değil, yürekli olmak gerekiyordu. Kimseyi kendini göstermek için çabalama. Seni seven insan gözündeki ışığı bile görür. Gençliğimin yabancısı oldum. Bir ihtiyar besliyorum bedenimde. Sol yanımıza iyi gelen insanları hayatımızdan eksik etme Rabbim. Amin, amin, amin. Bazen hayatın suyuna git. O seni nerede bırakacağını iyi bilir.
Vazgeçmek hikayenin sonudur, dünyanın değil. Şu kadarcık hayat tecrübemle derim ki, olmamış insanları koparmayın dalından. Özü hamdır, sözü gamdır, gözü kemdir. Yarın öleceğimizi bilsek, tüm kırgınlıkları unuturuz. Ama biz sonsuza kadar yaşayacakmış gibi kırıcı ve gururluyuz. Belki bir gün kalbimizi yormayan birine denk geliriz. Şöyle bir cümle okudum, çok beğendim. Işığı önünde ara, geçmişte kalan gölgendir. İyi ki uyku var da şu yalan dünyaya ara verebiliyoruz. Her insanın seni seviyorum kelimesiyle süslediği bir dünyası olmalı. Bendeki yerini sendeki yerin belirler Mevlana Hazretleri. Bir kızın en sevdiği şarkıyı iyi dinleyin. Çünkü orada tüm söylemeye korktuğu şeyler gizlidir. Allah sizi korumak için bazı insanları hayatınızdan çıkartır. Peşlerinden koşmayın. Deseler ki bu dünyada seni en çok ne yordu? Söylediği ile davranışı bir olmayan insanlar derdim. Gençliğimi sadaka verdim şu dilenci yıllara. Sevmeyi beceremeyen insanın ne kendisine ne de başkasına hiçbir faydası olmaz. Kelamlar anlayanda güç, anlamayanda hiç olur. Allah'a emanet edilenler ile Allah'a havale edilenlerin gittiği yol bir olur mu hiç? Kime dökersen dök içini, Allah'a döker iken ki bulduğun rahatlığı bulamazsın. Dua etmek makbul ve inşirahtır. Duasız olur mu hiç? Kör birine lamba ne kadar gereksizse, anlamayana da söz o kadar gereksizdir vesselam. Bir utançmış gibi boynunu eğme yüreğim. Biz sevdanın hakkını verdik, değerini bilmeyenler utansın. Kim bilir belki de hep güzel baktığımız için insanların gerçek yüzünü göremiyoruz. Hikayenin sonunda hepimiz toprak sahibi oluyoruz. Herkesin bir kimsesi vardır, bir de kimsesizliği. Dünya dediğin kaç günlük ki sev gitsin, gül bitsin. Söylesene şair, güveni nereye koymuşlar, eski yerinde yok artık. Gecenin sessizliğine sözüm yok da, hasretin karanlığına kırgınım. Dünyanın en ağır yüküdür, aklı sende olmayanı yüreğinde taşımak. Herkes kendi yüreğinde yaşar mevsimi, ne senin kışın başkasını üşütür, ne de başkasının yazı seni ısıtır. Herkes kendi yaşadığı hayatı bilir, herkes seni anlıyorum der. Ama anladıkları dışarıdan gördükleri kadardır. Yüreğin yükü ağır olur, herkes taşıyamaz. Konu ne olursa olsun, verdiğin üzüntü ve aldığın ah, bir cam parçasından daha keskindir. Dönüp dolaşıp üzerine basarsın. Seni bekleyişimin adı yok, sadece yüreğimde. Lav olmuş duamsın. Ne pişmanlık ne de isyan, derinden bir keşkedir insan.
Vazgeçme. Çünkü vazgeçenler kaybedenlerdir. Sadelik en nihai mükemmelliktir. Gönül kimi sevmişse aşk onda muhteşemdir. Bazen bir kelebeğin ömrü kadardır hayat. Ne kırmaya gelir ne de kırılmaya. İncitme, incittiğin yerden incinersin. Yanında olduğum zaman değerimi bilmezsen, değerimi bildiğin gün beni yanında bulamazsın. Sevmek koyudur bizde, dem tutmayan kalpler uzak dursun. Bazen çok sevmek de yetmiyor. Mutluluğu herkesle paylaşabilirsin ama acıyı paylaştığın insanlar özeldir. Sevdiğine değmiyorsa hayatından çıkarmana değer. İnsanoğlu bir zamanlar değerli gördüğü değerleri değersizleştirmede ustadır. Güz mü geldi, rengin soluk, ne tez yaprak döktün be ömrüm. Hayalini kurmadığın her şey imkansız olarak kalır. Eskiden sadece kışlar soğuktu. İnsan kendine her kaldığında yerine ulaşamayacak cümleler kurar. Hikmete temas etmeyen söz kalbe isabet eder mi hiç? Ey sol yanıma düşen ince sızım, öyle tepkisiz kalma, yaktığın yürektir, çıra değil. Her tuğladan duvar olmaz, sırtınızı yaslayınca anlarsınız. Bensiz oluyorsa sensiz de olurmuş aslında, neyse. İnsan insanın yurdudur derler. Bence en çok da imtihanı. Sen adına kırgınlık de, ben adına yorgunluk. Yalan değil, sahte değil, gözler yalan söylemez ki. Hayal değil, umut değil, gözler yalan söylemez ki. İnsan sevmeye başlayınca yaşamaya da başlar. Bana yüreğinle gel, ayağıyla gelenler çabuk gidiyor. Kazanmak için etrafındakileri harcayanın elde edeceği şey galibiyet değil, yalnızlıktır. Gözünün daldığı yer, gönlünün kaldığı yerdir. Derman gelmeyecek yerde derdini tezgaha koyma. Umudu saklayın, kötüler uzanmasın. Yaz kızım, müebbet yemiş duygularımın tüm katillerini affet. Yürüyen ayaklarımızdı, yorulan hep yüreklerimiz oldu. Gece uyuyamayan insanların gündüze sığmayan acıları vardır. İnsan bir gözlerine dolanı, bir de yüreğinde kör düğüm olanı anlatamaz sadece. Susar, susar, susar. Nefret etmeye bile değmeyecek karaktersiz insanlar var. Bazen öyle anlar olur ki içinde bulunduğun durumu kimseye anlatamazsın. Anlatsan da kimse anlamaz zaten. Kişilik sahibi insanların dostu az,
seyircisi ve düşmanı çok olur. Dua kapı çalmaktır, gerisine karışmak haddi aşmaktır. Bazı insanlar bize armağandır, bazıları ise ders. Şiir sessizliğin en güzel çığlığıdır. Güzel yüreklere ses olmak gerek bazen. Sessiz ve masum. Kırgınım yalan sözlere, kırgınım sahte yüzlere. Gittim, şimdi bir mevsim değil, bir hayat girdi aramıza. Güzel kadını her adam sever ama kadını güzel sevmeyi her adam beceremez usta. Önemli olan birinin gidip birinin gelmesi değil, birinin gelip hepsini silmesidir. Sonradan bilinen kıymetin ve kaybettikten sonra farkına varılan değerin hiçbir önemi yok gözümde. Doğruların yemin etmeye ihtiyacı yoktur. Benim hiç gönlümü almadılar. Ben hep kendi kendime bir köşede affettim herkesi. Zorsa sev ama sevmiyorsa zorlama. Bazen sadece yorgun oluyor insan. Ne küs, ne yalnız, ne de aşık. İnsanlığın merkezi kalbin değilse, taşıdığın bedenin çöptür, at gitsin. Hayat insanı hem istediği trene bindirir, hem de hiç istemediği bir durakta indirir. Ey dost, derdin ne olursa olsun, umudun her zaman Allah, Allah, Allah olsun. Yüreğinin hangi köşesine ağır geldim? Kalbine mi, canına mı? Yaşamak dedikleri bu işte. Ne yaparsan yap. Önünde kader, arkanda keder. İkisinin toplamı bir hayat eder. Yüzünü görmeyen körlerle sözünü duymayan sağırların arasında kaldıysan garipsin. Öyle sessizce öldüm ki defalarca, hiçbir zaman anlaşılmadı yokluğum. Olmayan ne varsa ona takılıp kalıyoruz. Onların da kıymetini bilmiyoruz yok olana kadar. Gözünle bakarsan bana beni görürsün. Gönlünle bakarsan seni görürsün. İnsanlar sahip olduklarının değerini bir türlü bilmezler. Güllere koşarken ayaklarının altında ezilen papatyalardan habersizler. Vicdan diyorum. Herkeste olsaydı belki de çocuklar daha çok gülerdi bu dünyada. Sevilen de sanıyor ki seven hiç vazgeçmeyecek. Bazen insanın yüreğini acıtan şeylerden biri de ziyan edilmiş emekleridir. Çok pahalı ödedim inanmanın bedelini. İnsan sevdiğini özleyince gözlerinin içi üşüyormuş. Keşke geri alınan saatler değil, yıllar olsa. Ne çok öldük birazcık yaşamak için. Yarından bir şeyler beklemekle geçiyor ömrümüz. Hep yarınları bekledi bu insanlar. Geldiğini hiçbir zaman fark etmediler.
Dal rüzgarı affetse bile dal kırılmıştır bir kere. Sen uzattığın elini tutmayan ele mi dargınsın? Tutmayacak bir ele uzattığın için kendine mi kızgınsın? Bir süre sonra kırılmamak için kırmaya başlarsın. Bunun adı hissizlik. İncinecek hal kalmadı bende. Sana bir tavsiye. Vedalar soğuk olur, sıkı giyin. İkiye bölünmüş bir bütün gibi yaşadım. Bir yanım öbür yanıma düşman, sağımda kızgın kumlar gezdirdim. Solum üşüyor eski bir anıdan. Bende hakkın kaldıysa eğer, sevildiğin günlere say. Tek başına hayatı öğrenen insanı kimse yokluğuyla korkutamaz. Artık yazdıklarımda arama kendini. Çünkü ben suskunluğuma gömdüm seni. Ne kadar kırgın olsam da sana bir şey diyemiyorum. Suskunluğum ne kadar sürer bilinmez. Ne kadar dilersen o kadar susulur. Fakat kırgınlık bilinmez. Zamanı çabuk dolar, herkes unutulur. Öyle sessizce öldüm ki defalarca, hiçbir zaman anlaşılmadı yokluğum. Olmayan ne varsa ona takılıp kalıyoruz. Onların da kıymetini bilmiyoruz, yok olana kadar. Gözünle bakarsan bana, beni görürsün. Gönlünle bakarsan seni görürsün. İnsanlar sahip olduklarının değerini bir türlü bilmezler. Güllere koşarken ayaklarının altında ezilen papatyalardan habersizler. Vicdan diyorum. Herkes de olsaydı belki de çocuklar daha çok gülerdi bu dünyada. Sevilen de sanıyor ki seven hiç vazgeçmeyecek. Bazen insanın yüreğini acıtan şeylerden biri de ziyan edilmiş emekleridir. Çok pahalı ödedim inanmanın bedelini. İnsan sevdiğini özleyince gözlerinin içi üşüyormuş. Keşke geri alınan saatler değil, yıllar olsa. Ne çok öldük birazcık yaşamak için. Yarından bir şeyler beklemekle geçiyor ömrümüz. Hep yarınları bekledi bu insanlar. Geldiğini hiçbir zaman fark etmediler. Dal rüzgarı affetse bile dal kırılmıştır bir kere. Sen uzattığın elini tutmayan ele mi dargınsın? Tutmayacak bir ele uzattığın için kendine mi kızgınsın? Bir süre sonra kırılmamak için kırmaya başlarsın. Bunun adı hissizlik. İncinecek hal kalmadı bende. Sana bir tavsiye. Vedalar soğuk olur, sıkı giyin. İkiye bölünmüş bir bütün gibi yaşadım. Bir yanım öbür yanıma düşman, sağımda kızgın kumlar gezdirdim. Solum üşüyor eski bir anıdan. Bende hakkın kaldıysa eğer, sevildiğin günlere say. Tek başına hayatı öğrenen insanı kimse yokluğuyla korkutamaz. Artık yazdıklarımda arama kendini. Çünkü ben suskunluğuma gömdüm seni. Ne kadar kırgın olsam da sana bir şey diyemiyorum. Suskunluğum ne kadar sürer bilinmez. Ne kadar dilersen o kadar susulur. Fakat kırgınlık bilinmez. Zamanı çabuk dolar, herkes unutulur. Tehlikeli sayılmam bundan sonra. Çünkü kalbimi bir kitabın arasında gül gibi kuruttum.
Benim rüyam geçti gitti, sana iyi rüyalar vefasız. Ömrümden çaldığınız zamana üzülüyorum. Zaman hataları mutlaka telafi eder günün birinde. Fakat sen o zaman telafisi mümkün olmayan bir hata kalacaksın bende. Kırık kalplerin hikayesi kısa olur. Ne oldu derler, hiç dersin biter. Tek başına hayatı öğrenen insanı kimse yokluğuyla korkutamaz. Kimseden bir şey bekleme, böylece asla hayal kırıklığı yaşamazsın. Kalbini kırıyorlar diye üzülme, belki de hak etmediği yerden çıkmaya çalışıyordur. Ne olursa olsun kırgın kalmayalım, kırgınlık olmasın aramızda. Kırgınlıklar yıpratır, öldürür insanı. Artık yazdıklarımda arama kendini, çünkü ben suskunluğuma gömdüm seni. Sana seni anlatamam, isyan edersin. Aşkı tekrar istemem, ziyan edersin. Bu aralar sorsalar, aslında farklı şeyler yapıyorum. Ne mi yapıyorum? Alçalan insanların yükselen değerlerinden uzak duruyorum. Kelimelerimle ruhumda açtığın yarayı aynı ağızdan çıkan sözlerinle nasıl iyileştireceksin? Hiç düşündün mü? Seni o kadar çok seviyorum ki kırgınlık olsa da aramızda bu can sana kırılmaya kıyamıyor işte ey vefasız. Her şeyin kadar değil, değeri kadar seveceksin. Çünkü beklentin ne kadar çok olursa o kadar kırılıp inciniyorsun. Kırılan yürekler düzelir elbet. Yüreği kıran kelimeler akıldan gitmez. Bu da maalesef ki çok acı bir gerçek. Kırgınlıklarım var benim, anlatmaya kelimelerim bile yetmeyeceği ve ben hepsine neyse deyip susuyorum. Kalbim ağrıyor, canım yanıyor, gönlüm kırık. Sen nasılsın bilmiyorum ama ben iyi bakamadım kendime. Yaşarken kıymetim bilinmemişse, dost olup kalbime girmemişse, severek yüzüme gülünmemişse, neyleyim ölünce gözyaşını. Kırgınız bazen hepimiz, kim olduğunu, neden olduğunu bilmeden. Belki hayata, belki kendimize, belki de kıymet bilmeyen, vefasız olan herkese. Bilirsin kimsenin hakkı kalmaz kimsede, ne bir milim ileri, ne bir milim geri. Tam beni kırdığın yerden, hiç şüphen olmasın, bir gün mutlaka kıracaklar seni. Bu yüreğe bu kadar acı fazla dersin, bazen kendine. Ama hata bizde, küçük bir yürekle kocaman sevmek ne haddimize. Buruk kalbim düzelmez bu sözlerinle asla. Sana ben inandım, sevdim ama sen harcadın beni. Sevgi yolundan dönme bana bir daha. Garip değil mi? Ulaşamayacağımız kadar yüksekte sandığımız kişiler aslında eylemeyeceğimiz kadar alçaktadır. Ama biz ısrarla onları hep yüksekte tutmak isteriz. Çünkü alçalmaları bizim yüreğimizde yeni bir yara açar. Kalp kırmak o kadar kolay ki bir hata yaparsın hemen kırılır. Peki ya kırılan kalbi düzeltmek kırmak kadar kolay mıdır? Maalesef. Kırmayın, üzmeyin, incitmeyin. Ne rüzgarıma tül, ne fırtınama talanlasın, ne tahtıma kul, ne bahtıma yalanlasın. Bana bir ben, bir de beni anlayanlasın.
Doğruları söylediğimde kırılacaksan bana, durma kırıl, tuz buz ol karşımda. Ama bu sözlerimi unutma. Aşk emek ister, sevgi ister, yürek ister. Gerçekleştirmeye yüreğin yetmiyorsa, lütfen hayal kurma benimle. Karşındaki bir kişilik ve kırdığın şey bardak değil, cam değil, koca yürekli bir yürek. Gittim, şimdi bir mevsim değil, bir hayat girdi aramıza. Ne sen dönebilirsin artık geriye, ne de ben kapıyı açabilirim sana. Oysa kaç kez yalvardım sana gitme dedim. Ama sen dinlemedin. Çünkü sen beni, benim seni sevdiğim kadar sevmedin. Küskünlüğüm hayata değil aslında. İçimdeki ahde vefayı bilmeyen insanlara. Bıkkınlığım ise onların yüzüne bakmak zorunda kalmam aslında. Keşke hayat bu kadar zor olmasa. Ben kusursuz doğmadım, acemi ve sakardım. İyi bir insan olmaya, vicdanımı temiz tutmaya çabalarken kırıldım. Hayat çok ince, çok kırılgan. Suskunluğumun süresi bilinmez. Ne kadar istersen o kadar susarım. Lakin kırgınlıklarım bakidir. Lütfen sana kırılmama müsaade etme. Adeta bir silgi gibi tükeniyorum bu hayatta. Başkalarının yaptıkları yanlışları silmeye çalışıyorum. Uğraşıyorum, başaramıyorum. Çünkü ben kurşun kalem silgisiydim, onlar mürekkeple yazmışlardı acıları. Bunu en son azaldığımda anladım. Seni seviyorum diye başlayan ama diye devam eden cümlelerden bıktım. Seviyorsan seviyorsundur, aması olmaz bu işin. Üstelik bir cümlenin sonunda ama varsa bir önceki yargının hiçbir hükmü yoktur aslında. Onun için sen bana cümle kurarken sakın ola sakın amayı koyma iki satır arasına. Aslında vefasız olan hayat değil, insanlar. İnsanların hayatlarına sorgusuz sualsiz girip sonra da darmadağın edip hiçbir şey söylemeden çekip gidenler var bu hayatta. Aslında sormak lazım, böyle misin sen de gerçekten? Gitmek mi istiyorsun? O zaman git güle güle. Bazen sözlerin kısa olur, gözlerin kırgın. Gözlerin var ya o gözlerin, kırgınlığı yansıtan en güzel yeri. Seni seviyorum diye başlayan, fakat diye devam eden cümleler beni yordu. Seven sever, fakat ama ile olmaz. Ben hevesle başladım, fakat sen kırgınlıklarla bitirdin. Her gülüşün ardında yatan binlerce kırgınlık vardı oysa. Kırgınım tüm yalan içeren sözlere, tüm gülen sahte yüzlere, sahte gülüşlere. Eğer gerçekten sevmiyorsanız yalandan gülümsemeyin kimseye. Birlikte güldük, birlikte ağladık. Bunları nasıl bu kadar çabuk unuttun ey vefasız sevgili? Ağlayınca git ve aynaya bak. Haline değil, bana bıraktıklarına bak. Gönlüm, kimler kırdı seni? Artık susma vakti geldi. Biliyorum çok kırgınsın, çok üzgünsün bu aralar. Üzüyorlar seni de, gönlüm benim gibi. Sorun şu ki insanlar artık bir kalbe sahip olduklarını unuttular.
İçimize de atamıyoruz artık. Orası da maalesef doldu. Hayata dair sözün bittiği yerdeyim yine bugün. Ne yaşamak için bir umut var içimde, ne de gözlerimde hayata bakmak için bir güç kaldı. Şimdi sadece dertlerimle baş başayım. Herkesten uzak, bana benden en yakın olan yerdeyim. Yani acılarımla birlikteyim. Hepimizin kısa bir masalı var aslında bu yalan hayatta. Ve bir masal daha böylelikle bitti. Ve yine hayat oyuncularını seçti başrolde. Sen ve ben. Konu ise ayrılık, yalnızlık, kimsesizlik. Bazen o kadar dertleşmeye ihtiyacım oluyor ki, soruyorum aynada kendi kendime. Anlattıktan sonra gözyaşlarımı diziyorum aynada yansıyan o masum yetimi. Dertler çürütse de içimi, seviyorum sevmek denen o lanet şeyi. Derman dilenmiyorum hayattan, dertleri biliyorum ve ben dertlerimle mutlu olmaya çalışıyorum aslında. Çünkü böylesi daha kolay geliyor insana. Hayal kur ama ne hayal kurmak istersen o hayali kur. Hayaldir insanı ayakta tutan, umuttur insanı yarına taşıyan. Olmak istediğin yerde ol. Çünkü senin bir tane daha hayatın olmayacak. Sadece bir şansın var. Onun için kurduğun hayali yaşamak için doğru kişi üzerinde doğru hayal kur. Yalnızlığımın sebebi tercihlerimdi aslında. Herhangi biriyle değil, beklediğimle hiç değil. Aslında yüreğimdeki tek istediğim beni anlayan, beni olduğum gibi kabul eden bir insandı yalnızca. İnsanlar ne kadar zeki olursa olsun, sevdiği kişinin bir sözüne kanacak kadar aptaldır aslında. Çünkü beynin hükmedemediği tek organdır kalp. Kalp inanır sevdiğinin ağzından çıkan her kelimeye, her söze. İnsanların hissettiklerini söylememesinden daha kötüsü, hissetmediklerini söylemesi sanırım. Bizi de böyle kandırdılar maalesef. Çizdiklerimi boş ver. Sen çizip sildiklerimi bir görsen, inan bu kadar yordular mı dersin? Bakmayın öyle. Ben de bazen kendime ağlıyorum, kendi içime. Kendi gönlüme, kendi sevdama. Yani kısacası ben bana ağlıyorum aslında. Kendimden özür diliyorum. Yaşadığım süre boyunca hep merhametimin arkasından yürüdüm. Beklentilerimi arkada bıraktım. Kimseden bir şey beklemedim. Doğrusu bu sanıyordum çünkü. Yaşadıklarımı, yaşayamadıklarımı içimde sakladım. Sustum, bastırdım. Olsun dedim. İnsanlık bende kalsın. Ben en iyisini yaşatayım ki istemeye yüzüm olsun dedim. Verdim, hep verdim karşılığını alıp almadığıma bakmadan. Aslında güçlü olmak değildi istediğim ama olmak zorundaydım ve bırakıldım. Kendimi hep erteledim. Kimsenin beni anlamadığını bildiğim halde hayatıma girenleri bana verilmiş bir görev olarak gördüm. Herkesi mutlu etmek zorundayım sandım. Benim de mutlu olmam gerektiğini unutmuşum meğer. Görevim neyse en iyisini yapmalıydım ki vicdanım rahat etmeliydi. Birilerinin de bana karşı görevleri olduğunu hiçe saymışım oysa. Ne yazık ki bana verilen rolleri
en iyi şekilde oynarken onların rollerini iyi oynayıp oynamadığına hiç bakmadım. Karşımdakilerin eksiklerini tamamlamaya çalışırken onların hatalarını görmeye vaktim kalmamış sanki. Beni üzmelerine bakmadan karşılığında ne aldığıma, ne hissettiğime aldırış etmeden hep verdim. Kendimi nasıl da unutmuşum. Unutturmuşlar aslında. Paramparça olmuş kalbime, cayır cayır yanan içime, doğruları söylemeye çalışan beynime, mutsuz yüzüme hep sus dedim. Sen sus. Kendime haksızlık ettim, kimseye etmediğim kadar. Herkesi dinledim, kendimi dinlemediğim kadar. Kimse benim yüzümden mutsuz olmasın diye, hiçbir şeyin sebebi ben olmayayım diye mutluluk oyunlarımı oynadım. Yetmedi, yeni oyunlar buldum. Ama bir gün bir bakmışım ki paramparça olmuşum. Tutunacak tek duygu bırakmamışım kendime. Kendimi teselli edecek tek şey yokmuş hayatımda. Allak bullak olmuşum. Kendimi aramaya çıktığımda yorgun, yılgın, bitkin bir köşede saklanıp ağlayan bir erkek çocuğu olarak buldum. Ve ona elimi uzattım. Diyebildiğim tek şey geçti. Bir daha seni kimse üzemeyecek. Şimdi senden özür diliyorum. Seni bu kadar hiçe saydığım için, insanların seni bu kadar üzmelerine müsaade ettiğim için, seni hiçbir zaman dinlemediğim için, üzerine bu kadar sorumluluk yüklediğim için, hakkın olan bütün duyguları sana yaşatmadığım için, şimdi tekrar söylüyorum. İnsanlığından, kalbinden, duygularından, çocukluğundan, hislerinden çok özür diliyorum. Galiba ben almadan vermenin Allah'a mahsus olduğunu unutmuşum. Ben Ömer Hançeri, güzel niyetleri güzel dileklerle birleştiren, yüreğimizdeki güzel duyguları, düşünceleri, fikirleri sizlerle buluşturan Rabbime şükürler olsun inşallah. İyi ki varsınız, iyi ki benim candan, yürekten dostlarımsınız. Rabbim yüreğinize gam, keder, hüzün değdirmesin inşallah. En güzel sevgidir insan sevgisi. Yüreğinizde insan sevebilenlerin olduğu bir topluluk olması umuduyla. Hepinizi çok seviyorum. Saygılar, hürmetler gönderiyorum. İyi ki varsınız, iyi ki benim candan, yürekten dostlarımsınız. Her şey gönlünüzce olsun. Lütfen kanalımıza abone değilseniz, abone olursanız çok onur olurum. Allah hepinizden razı olsun. Saygılarımla.